tangiang mahita. Ale debata sitolusada, debata ama, anak dohotot di perbadia, nama do mauliate mahami tuho, ala ditopa, di palua jala di perbadiai ho hami, hinorhon ni asi dohot holong ni roham na godangi, sai ramoti mahami di bagasan permaraat doho pangujunan, abuli hami uju marsak, pahehe hami uju tinggang, jala togu-togu hami di hasusuda ni bohal nami, Tuha Raja Ommu na di banua gejangi, asa di asi pujion nami ho, marhite-hite roha dohot hatanai baru. Amin. Tapuji Tuhata marede hita, sian buku ede nomor 110 sada, ayat sada rodi 2. Epistel di Minggu Trinitatis manang situlu sadaon di debata sadarion dienet sian Evangelium ni Matius bidu 10 sada ayat 25 sahat rodi 27 tajahama marsorik-soring anon di ayat perpudi manang di ayat 27 rapita majahasa songonoma hatani tuhata ujuima didok Yesus atana songonon. Upuji ho amang Tuhan namang gonggomi banua gijang doho tanoon. Ala ditamodikon ho hatai siat jolon yakana pistar doho nama roha. Gabe di papatar hoi tuaka siot dihonoton. Olo amang ai ido di halomohon roham kian. Saluhu nai nunga di pasahat damang tuau, sadang adong natumada anak hidup kon amai, amai pe dang adong natumadai, ia soholan anaki, akup nina pinodaan ni anaki, mangihuton lo mani rohana imasahakna, martua do akan atumangihon hata ni dibata, nau peopsa dohot na mangula hoca. Amin.
Tapuji Musa Tuhata marede hita sian buku ede nomor 196 ayat 3 dohot ayat 5. Nahina holongan ni Tuhata Yesus Kristus di bagasan tiki na macayarga di obason tamado hita marningot mari mangrimangi manolsoli jala mangidu hasesaan ni sudea kadosata nagodangi tuadopan ni debata. Ale Tuhan debata pargogo na suatu dosan jala amanami, ujo hamido goarmu na badiai, alana tergogot hami marningot dosa nami, sai marasini roha mahomi dahamion, o Tuhan Yesus Kristus, anak ni debata naga bejol maalani hami, namate jala na hehe sian namate, namanai tuan wagijang doho mangodiho kami, asi roham dihami, sai patoktong madihami roha hamau leateo tuho, o to di perbadia pangapul di namarsa roha, pamalum masaluhu na bernit binahen ni dosa nami, Roma ho mangingani hami, asa marlas ni roha hami mangulahon lomo ni roham, Hodo parhitian ni nasa asini roha, say hunang tulak kami, say tangi homahami, ho ale debata ama, anak dohot tod di parbadia. Amen baga-baga ni debata taringot tuhasesaan ni dosata. Dungir say romahamu tuau, asa mardabu-dabu hita nina Jehovah. Tung surarara dosamu songon abi bunga dap-dap, botar do bahenokku songon itak, nang perara songon abi tasubba, gabe songon hapas domuse, hasanga pemadi debata na digijang. Tapuji Tuhata marhite-hite ede puji-pujian, sian kor narwastu.
Mari dihita lau memuji Tuhata sian buku Ede nomor 167 ayat sada rodi 2. Tangi homa pati ni debata nagabe ruhu tungolu nai baru di minggu Trinitatis Sadarion ima patik perjolo doho paduaon uduk muse dohot lapatanna patik perjolo ahu do jahoba debatam nina debatata dang jadi marakup au bahenommu debatam dia do lapatan ni odo ikon ubia rohata jala humolong jala upos mida debata asamida nasana adong patik paduahon dang jadi ganaomu jala dang jadi sumanomu manangaha na di Banua Gijang doho na di Banua Tongaon rodi na di Bagasan na di Torunitano Yanggo tunggabe sisobaon manang sioloan dia do lapatan ni odo ikon dihabiari rohata debata jala ikon holong rohata di ibana asadang jadi iba marsoba tu sobaon manang tuganaganaan mengido hangoluan siani jaladang jadi oloa begu manang ulpuhan di hadatuon jaladang jadi pos roha di ugasan hahomitan ima pati ni dibatas pahusor-husorota di minggu Trinitatis Sadarion atong rak mangidogogo mahita tu Tuhan dibata ale Tuhan dibata Tapuji matuhatta muse maret dehita sian buku Ede nomor 205 ayat sada rodi 2. Yesus Tuhan nami bereng hamina dison binar mahati dohami selalu kutana
tidak kemaha porseau tai, songon nahina tidak kon di dongata saha porseau di pertibion rak madok mahita. Au porsea di debata Jehovah, ido ama pargogo naso hatu dosan, namano palangi dohotano. Au porsea di Yesus Kristus, anak di debata Jehovah nasa sadai, imana tinubuhan ni si Maria, na gabi-gabian siya to di perbadia adorang sohabubuhan. Ido tuhata na manaon na berni di panguhuman ni Silatus, na mate terpajal do ibana di hawa pinor silang, jala tua tu banua toru dung ditanom, na mula mangolu di hari patuluhon, na manai tu surgo, lauhudul tu siamun di debata Jehovah, amanai pargogo na suatu dosa ni. Disima ibana pai mamulak sogot tu tanoon, manguhumi halak na mangolu doh na mate. Au porsea ditod di perbadia, jala adok sada huria na badia, huria atau panihala Kristen akan abadia, dohot di hasesaan di dosa, dohot di hatai na madok, mulak mangolu do sogot daging ni halak nong mate, dohot di hangoluan na sora suda. Amen. Tabigi ma akatabahan ni tikting na masa di huriata di bagasan sa minggon. Huria ni Tuhatta na hinaholongan di bagasan Kristus Yesus. Tatangi homma songon tambahan tikting na masa di huriatta di minggutta sadarion ima Minggu Trinitatis 4 Juni 2023. Na parjulu na modding di hari Kamis tanggal 1 Juni 2023 naung parjolo modding ima amata sehat si pahutar tutup usia 50 tahun nah hinabaluhon ni inata borusiagian nama ringanan di Jalan Berdikari Ujung Gang Famili nomor 222 masuk sektor 5. Jala di bagasan sadiroma huriatta patupahon ibadah penghiburan di rumah duka dung selesai anon ibadah siang. Napa duahon ruas natabba mulai sadarion Minggu 4 Juni 2023 nunga tabba ruas ni huriatta ima keluarga amata ganda Kristian panggabean dohot inatai nopi asri boru simanjuta nama ringanan di Jalan Pasar Pitu Gang Ria nomor 26D masuk sektor onom molo narodo amat tado inata jongjong ma nasida mauliate ma amang podul ma songoni ma tambahan ting-ting namasa di huriatta di bagasan minggutta sadarion lau manumunomu hatani tuhatta marede mahita sian bukuede nomor 110 ayat sada rodi 2. Su
Pupuji hami maho, siala asidot holong ni roham na mangaramoti hami. Boy hami Tuhan bongot tu bagas joromon, makam latehon asini roham do dengan ni basam na hudai hami. Jala toktong do Tuhan si hol rohanami la ubege hatami, makuling maho Tuhan, ay nung ngarade hami laho tumanghosa. Amin. Shalom ma dihita salhuna. Hatan itu hata di Minggu Trinitatis di Bagasan Sadarion, ima sesada Musa bidusada, ayat sada sahatu dua, dohok 26 sahatu 20 alu. Hujahon madihita sonon ma hatani debata. Dimula ni mulana di topa debata langit doho tanoon. Dungi tarulang matanoi gabe halongonan, jala holom di atas lungi. Dungi mangareap-reak matod ni debata di atas ni aka aek. Dungi makuling musema debata, tolema itatoppa ma jolma, tumiru rupata, tudos tu pangalahotta. Asa dirajai deke akan di laut, dohot pidong akka namartonga-tonga langit. Dohot akka dorbia, rodi sadok tanoon, nang sude guluk-guluk, akka nama jirir di atas tanoon. Jadi di topa debatama jolmai tumiru rupana, rupana ditiruaton debata laho manoppa ibana, bawa dohok boru-boru nasida di topa. Dungi di pasu-pasu debatama nasida, ninna debatama tu nasida. Marpinopari mahamu, asa sopar hamu, jala gohi hamu sadok tanoon, jala patuduk kamu, jala rajai hamu deke akana di laut, dohot pidong akka namartonga-tonga langit, roh di sude binatang, akka nama jirir di atas tanoon. Ido sahatna. Hurian itu hatta, goarni minggutta sadarion ima trinitatis, hasi tolu sadaun ni debata. Trinitatis manang tritunggal, dang adong hatai muncul di Bibel manang di Alkitab. Alai konsep tentang Trinitatis manang hasi tolu sadaun adong do di Bibel. Imanakingan di ayat 20 onomi. Dungi makuling muse ma debata tole ma itatoppa ma jolma. Di sini dok nakingan itatoppa ma. Di bahasa Indonesia didokon, baiklah kita menjadikan manusia menurut gambar dan rupa kita. Konsepnya berikut muse imanakingan sian ayat 2. Dungi mangareak matod di debata di atas ni aka ai. Di padan baru pe di patari dahod do taringo tu konsep ni Trinitatis. Ima di Yohanes. Nedokona disi bahwa Yesus Kristus tidak dapat dilepaskan dari Allah Bapa. Ia dan Bapa adalah satu. Tidak muse Yesus disebut sebagai yang serupa atau segambar dengan Allah Bapa. Ima konsep ni Trinitatis di Alkitab jala gurang dope akan asing. Alai buasa ma muncul Trinitatis. HP multajah di ulangan onom ayat 4 manang 5 Musa onom ayat 4. Di sini dokod do Allah itu Esa. Sada do debata. Alai dalam 3 pribadi. Allah Bapa, Anak, dan Roh Kudus.
nasada tu nasada nari dan terpisahkan. Jala bidok kenaknya buasa ma adong konsep trinitatis. Adong definisi manang ajaran taringo trinitatis. Ima ala menghadapi manang sebagai ungkapan iman tentang pemahaman Tuhan di tengah-tengah budaya ni Romawi atau budaya filsafat. Jadi konsep trinitatis, manang trinitatis ini muncul, ima laho menghadapi akka ajaran-ajaran na asing taringo tu debata Yesus Kristus dohot toddi parbadia. Trinitatis laho madokot tu hita ima sadado debata. Alai hasadaon di debata dalam 3 pribadi, Allah Bapa, Anak, dan Roh Kudus. Allah Bapa, Anak, dan Roh Kudus molo tapamana nakinga di sada musai taida ma disi bersama-sama laho ikon manoppa portibio. Hata debata pedisi manang molo di bahasa aslina Elohim i bentuk jamak doi. Bentuk tunggalna el. Alela patanna dosdo debata. Jadi konsep manang penyebutan Elohim doho nakien kata kita ima laho menekankan tentang ketritunggalan ni debata. Debata nasadai Allah yang satu itulah Allah yang mencipta. Tentang penciptaan manang terjadinya di Portibion ragam akka teori. Adong do teori kebetulan. Adong do teori Big Bang. Adong do teori tentang black holes, tentang lubang hitam. Nah, menggambarkan tentang songodia ma hita jolma berupaya untuk merekonstruksi taringo tu terjadina Portibio. Alani saya adong ma na menghadapkan teori ni ilmuwan dohot Alkitab. Tentu Alkitab bukanlah sebuah buku ilmu pengetahuan. Tetapi Alkitab adalah kesaksian iman. Kesaksian ni iman ni halak na porsea diujui laho memahami, memaknai tentang penciptaan. Jala di penciptaan ni dipatari dahon mas sejak awal atau di awal mula dunia ini adalah kacau balau. Alai dung ditoppa debata Portibi na kacau balawon gabe dengan ma sudi. Tentu pemahaman ini naing menghantarkan kita dalam memahami tentang Allah yang Esa debata na sadai ima nama noppa haulion ni Portibio. Dimulanai siat debatado na juma di Portibion jala ulido Portibion. Hinauli ni Portibion dipatari dahod do ima marhite panopaon ima naonom ari. Aka ilmuwan pe tentu lama dokodo bahwa penciptaan ini berlangsung jutaan tahun. Bahkan ada mengatakan miliaran tahun. Tentu ketika dikonfrontir do Alkitab waktu yang sangat jauh. HP di Bibel lokon sadari hari pertama, hari kedua, hari ketiga, hari keempat, kelima, keenam. Alai rod di Mazmur manang di Pesalmen, soksoni nang di Petrus dokon, sadari di debata, dusun 1000 tahun di manusia. 1000 tahun di manusia,
dosa sadari doi di debata. Artinya di sini neng madokodo bahwa waktu itu adalah milik Tuhan. Tuhanlah yang pemilik waktu tersebut. Jala hita mangolu di bagasan waktu. Tetapi alai anggo debata, ia tidak dibatasi oleh waktu. Ai ibana do alpa, jala ibana do omega. Ia menjadikan segala sesuatunya baik adanya. Jala di ayat 20 nomi di pataridahol ma tarengok tu panopaon ni hita manusia. Di Bibel adong dua kisah penciptaan. Nak ingat di sada Musa sada ayat 26 lalu, dungi Musa di sada Musa 2 ayat 7. Adong dua di si kisah tentang penciptaan. Puasa adong dua di si kisah penciptaan ni manusia. Apakah kesalahan editing ketika itu? Para ahli teologi memahami bahwa itulah kekayaan iman. Yang satu menggambarkan bahwa manusia, bahwa laki-laki dan perempuan adalah sama di hadapan Tuhan. Yang satu lagi menggambarkan bahwa laki-laki dan perempuan adalah saling melengkapi. Yang satu dengan yang lain tak terpisahkan. Ima di sada Musa 2 ayat 7. Taringok tu panopaon ni manusia si ada perjolo dungi si Hawa na dibuat imam marhite-hite na dibuat rusukna sada. Totuna panopaon paduahon yang pengotot do bahwa laki-laki dan perempuan adalah saling melengkapi. Yang menggambarkan bahwa laki-laki tidaklah begitu lengkap. Perempuan juga tidaklah begitu lengkap. Kesempurnaan itu terjadi adalah ketika laki-laki dan perempuan bersama-sama. Molo di sada Musa 26 ayat 27 menggambarkan bahwa laki-laki dan perempuan adalah ciptaan Tuhan. Di toko di sini diciptakan tumiru rupana ditiruat terdebata laho manopa ibana bawa dohot buru-buru nasida ditoppa. Gambar Allah dan rupa Allah. Kita ini adalah gambar Allah dan rupa Allah. Totu ungkapan gambar Allah dan nama dokon debata songok kita. Dan nama dokon bahwa debata memiliki dua jenis kelamin. Dan nama dokon bahwa debata songon perawakata. Alai nalau madokodo bahwa gambar Allah, lama dokodo bahwa kita manusia memiliki keterhubungan dengan Allah. Artinya dangbu hita dipisahkan sia debata. Ketika kita bersama-sama dengan Allah, ketika kita bersama-sama dengan Tuhan, maka kita adalah orang-orang yang dibaharui ciptaan Tuhan yang terbaik. Di sada sisi Musa, kita manusia menggambarkan atau menilai bahwa kita adalah ciptaan Allah yang istimewa. Adang madoko bahwa manusia adalah ciptaan tertinggi dibandingkan dengan ciptaan yang lain. Padohan ini bisa memiliki konsekuensi buruk tuh kita manusia. Ketika kita merasa bahwa kita adalah ciptaan tertinggi, ciptaan istimewa, konsekuensinya terburuknya adalah bahwa kita merasa kita adalah penguasa dunia ini. Kita bisa semena-mena tuaka ciptaan yang lain. Kita bisa mengeksploitasi bumi ini sesuai dengan apa yang kita kehendaki. Ima dampak buruk ketika kita memahami
kita adalah ciptaan yang istimewa atau ciptaan tertinggi. Jala idona dipahami ni akportibion teologi kekristenan nina yang penyebab rusaknya lingkungan hidup. Karena manusia merasa bahwa ia adalah makhluk tertinggi sehingga ia dengan ilmunya, dengan pengetahuannya, ia mengeksploitasi bumi ini. Allah diliho debata tu hita huaso. Penakingan, bidokodo, kita ini adalah segambar dan serupa dengan Allah. Nilai ahado nata ida ungkapan segambar dan serupa dengan Allah. Nakingan, awalnya bumi ini kacau balau. Alai Roma todini debata, gabedinggan ma sudi. Jadi ungkapan segambar dan serupa dengan Allah lama dokodo bahwa hakikatnya kita ini adalah untuk membuat kebaikan. Hakikatnya adalah bahwa kuasa yang ada pada kita tak pakai mai secara bertanggung jawab. Bukan untuk merusak. Bukan untuk mengeksploitasi. Bukan untuk memperbudak orang lain. Alai lahoma baisaluh nai dengan jala uli. Itu kenakingan manusia, laki-laki dan perempuan diciptakan oleh Tuhan. Padohanon, tentu neng pengotok kita bahwa laki-laki tidak lebih tinggi, tidak lebih hebat daripada perempuan. Dos dohita diadopan ni debata. Ungkapan dos dohita diadopan ni debata tentu memiliki konsekuensi itu kita bahwa kita menghormati orang-orang yang ada di sekitar kita. Kita tidak merasa lebih hebat dibandingkan dengan yang lain. Kuasa nanilehon ni debatana tu hita disalahgunakan ima Adam dan Hawa. Ima mula ni sikap mawarbar di hita. Madabu ma hita manusia tu bagasan dosa. Ciptaan ulang atau ciptaan kembali Tuhan perbuat tu hita. Ima marhite-hite todina nanilehon tu hita. Marhite-hite Kristus namate jala hehe manaik tu surgu. Manubus hita sian harus sota. Gabe ciptaan ne baru mahita salutna. Jadi bodoh honon bahwa kita kembali diciptakan ulang oleh Tuhan. Di dalam Tuhan maka kita akan kembali baik. Idokot di 2 Korintus 5 ayat 17 bahasa Indonesia. Jadi siapa yang ada di dalam Kristus ia adalah ciptaan baru, yang lama sudah berlalu, sesungguhnya yang baru sudah datang. Jadi konsep ini penciptaan awal, imanakinga di Sada Musa, di Padan baru atau di perjanjian baru, kembali diingatkan kita. Asagabe topaan baru kita, ima ikomma di bagasan Yesus Kristus. Yesus Kristus ima debata nagabe jolma. Di Yohanes, di dokter dari Yohanes 1 ayat 1, pada mulanya firman itu bersama-sama dengan Allah. Dan firman itu menjadi manusia. Manusia itu adalah Yesus Kristus. Jadi di sini digambar kita musik tentang ciptaan baru kita musik, ciptaan ulang manang di recycle kita musik menjadi ciptaan yang baru. Idok musik di 1 Korintus 10 ayat 16 bahasa Indonesia. Tidak tahukah kamu bahwa kamu adalah bait Allah dan bahwa roh Allah diam di dalam kamu. Nah, ingat di 2 Korintus, siapa yang ada di dalam Kristus? Di 1 Korintus 10 ayat 16, bahwa roh Allah diam di dalam kamu. 3 pribadi, Allah Bapa, Anak, dan Roh Kudus.
memiliki tujuan yang sama, yang satu, yaitu untuk keselamatan kita manusia. Di son kita diajak terpuk tahun, ima laho mangingot, taringot tu debata, Allah Tritunggal pencipta segala sesuatu. Molo debatado si topa saluhuna. Jala hitaon nakingan tidaklah lebih istimewa dari ciptaan yang lain. Walau kita memiliki pengetahuan, memiliki kemampuan kreativitas, tapi itu tak berarti hitaon ujago ukebat sian akka ciptaan na asing. Bahkan kita diperlihatkan tentang kerapuhan nihita manusia, keterbatasan nihita manusia di tonga-tonga di Portibion. Ima ketika COVID melanda Portibion, ketika virus COVID melanda Portibion, di sima tarida taringu tu keterbatasan dan kerapuhan nihita manusia. Ternyata keistimewaan tidak lebih hebat dibandingkan yang lain. Ketika kita memahami bahwa hitaon ima bahwa debatado nasi topa saluhut, maka kita diajak untuk memakai kuasa kita secara bertanggung jawab terhadap lingkungan yang ada di sekitar kita. Nuaing Portibion nunga lemoho, molo rope udan tong domoho. Bahasa bui terjadi, tentu bisa jadi kesalahan nihita manusia ketika kita menyalahgunakan kuasa yang ada pada kita. Jadi ikomulat do hita muse imanakingan tu debata na jumadiho Portibion baik adanya. Jala hita nuain nunga dalam ciptaan baru, maka kita pun akanlah bagaimana menjadikan bumi ini atau dunia ini menjadi baik. Jadi molo teologi ini sada Musa manang kitab Kejadian, iman yang menekankan bahwa dunia yang diciptakan adalah baik, teratur. Ido nanaing dohonon ni imanakingan kitab Kejadian. Dungi dunia ini tergantung kepada Allah. Allah adalah Dia yang berdaulat, bebas dan transenden, serta mempunyai tujuan dan kehendak. Bahasa di paingot kita tentang Allah yang berdaulat, yang bebas. Nalau paingot do tuhita. Asa unak kita, songon tiki bangsa Israel na pajong jokot tuku Babil, marsakap na sida neng sukot ro di langit. Mereka hendak melampaui kuasa Tuhan. Jala aka ilmuwan waik pe, adong dona berupaya untuk serupa dengan Allah. Adong do pendapat ni Stephen Hawking lama dokop bahwa suatu saat manusia akan tahu bagaimana terjadinya dunia ini. Adong do teolog na mengkritiki lama dokon ungkapan itu sebenarnya seolah-olah adalah baik adanya, tapi makna yang dikandung dari ungkapan itu hendak mengatakan bahwa manusia setara dengan Allah. Ketika manusia merasa bahwa ia sudah tahu tentang bagaimana terjadinya dunia ini, apa yang bahwa kita ini memiliki keterbatasan. Kita ini adalah orang yang rapuh, ringkih. Di tengah-tengah keringkihan taima, kita menggantungkan hidup kepada Tuhan. Jala ketika kita memahami ciptaan Tuhan ini baik adanya, maka mari kita merawat ciptaan Tuhan agar kiranya dunia ini semakin baik ke depan. Dada holan fisik ni Portibion, alai sosoninang parsaurata nasada tu nasada nare. Ala nakinya di dokodo di son, kita manusia ditopa
bawa dohot buru-buru. Dok konakingan di ayat 27. Bawa dohot buru-buru nasida ditoppa. Di son neng pataridahon tentang relasi, komunitas, ni natinoppa ni debata ima bawa dohot buru-buru. Menggambarkan tentang laki-laki tak dapat hidup tanpa perempuan. Menggambarkan bahwa kita ini bukanlah makhluk individual, tetapi kita adalah makhluk sosial. Karena itu maka kita perlu membuat relasi yang baik. Apa yang mendasari relasi kita? Imanakingan kita diciptakan segambar dan serupa dengan Allah. Artinya bahwa kita diajak untuk memahami bahwa kita diajak oleh nats ini untuk memahami bahwa Allah telah menjadikan dunia ini baik, maka kita pun akan ambil bagian dalam hal tersebut. Jalan memang ungkapan gambar Allah ima sebagai fungsional, artinya bahwa naik tujuannya bukanlah songonakingan wajah Allah, manang postur tubuh Allah dangi, alai fungsina. Yang manakingan bagaimana yang satu dengan yang lain memahami bahwa kita ini adalah ciptaan Tuhan. Amin. Kita berdoa. Moliate ma ale de bata amanami. Di bagasan tikyon, disungguli ho hami Tuhan lau manada hadirion nami. Na ditopahodo hami Tuhan segambar doh serupa dohotok. Na pengotok kami Tuhan ditopahodo hami macai uli dohot macai dinggan. Molo pe Tuhan hami madabu tu bagasa dosa marhiti-hiti Adam. Tong doho Tuhan rotu portibion. Marhiti-hiti Yesus Kristus. Gabe manopahami patopaan nai baru. Jalamiat doho di bagasa rohan ng pikiran nami. Ima martihiti toddi parbadiami. Moliate matuhan martihiti asini roham. Doho dengan ni basam. Disungguli ho hami Tuhan. Hamion ima topaammo. Jala diajak kodo hami Tuhan. Asa huaso na pinasatmu Tuhami. Hupake hami secara bertanggung jawab. Lau merawat portibion, merawat relasi nami, dot akka nadi humal yang nami. Rab ditopahodo hami Tuhan bawa dohok buru-buru. Nalau pengotok kami do Tuhan, bahwa hamion dosdo dia depanmu. Alanima Tuhan debata amanami, marhite pangatusioni, hami pe berhadapan dot akka dongan nami. Hubay kami na sida Tuhan dus songok kami. Songok ko nang mabay kami dus di hadapanmu. Debata amanami molate ma dia sidot holong ni roham. Say pargugoy mahami Tuhan. Asa huulaho kami ima paretam tuhami Tuhan. Laho mangguhi portibion. Laho berkuasa di portibion. Alai kuasa na dinggan nasian hoi. Debata amanami debata situlusada. Moliate madia siniroham. Natok-toko madongani hami mangaramoti hami. Ditong-atongan niya kapergumulan ningulu nami Tuhan. Ho matok-tok Tuhan hu pangasahaw kami. Asa di na menghadapi pergumulan ni Tuhan. Boy hami mangida hinadinggan hinauli ni akka pabahenanmu. Ruas ni huriam na di bagasan habok ni roha. Homa Tuhan mangapuli rohana sida Tuhan. Asa tumibu tarapul jala toktong solhok na sida tuwa depanmu na badiay. Sosoni ng ruas ni huriam, ruas na baru di tonga-tonga ni huriamon. Sa ibang Tuhan na sida gabi ruas na mangulu. Ruas na toktong solhok tuwa depanmu na badiay. Sosoni ng saluk na ruas ni huriam na pasaton hamulateon ni rohana. Paso-paso ma Tuhan na sida. Salam tabay mali di bata hasehato dot hai pason. Nang diaka ruas ni huriam na di bagasa parsahiton. Toktong ma Tuhan tuhohu pasat tami. Setanggali mana milas na mohop. Siyan pamatang ni ruas ni huriam. Na kami Tuhan na pungudison.
Pasu-pasu ma akan na niulan ni tangan nami. Leo diham tuhami pacarian natama. Nangaka danak na pinasatmu tuhami Tuhan. Sa leo mabisuk dot hapistaran. Sosoni nangak kaya nakon nami Tuhan. Leo madina sida habisuhon na siyakoy. Debata ama nami. Tuho totok kupasatami ngulu nami Tuhan. Sesa marusan nami. Hasta mahami gabi haboran ni pasu-pasum. Moliate mariho. Amin. Marede mahita. Bulan sada debatata atumo pasasude atari dodi manata nanga sodari kape anda marunai unami urami marula debatata namujung na pedangko nang tarida di matata ay rupana dotido bulan mata hero amananda debata. Hatani debata na paradeo kita pasatop piliak kamalakota ima sa Psalmen 50 ayat 14. Pilihon matu debata hamulation. Jalagarari ma akka bagabagami tunatumibul. Amin.
Tangyang mahita. Alede bata amanami na di banua gijang. Di parhatopo rohanami do sian udut ni rohanami hodo mual ni nasa ulibasa na maliutus. Di son hupasat tami do pilihan hamilton nami tuho. Se jalo jala pasu-pasu mapilihan namion. Asa gabe dala panidangyon. Parsaurat do ulaun asini roha di huriamon. Bay mangulu nami gabi pilihan na hobar tulomoni roham. Jala parsidoho paron harajonmu. Holong hasitongan dohot hadamyommu di sadok portibion. Buhay marohanami marhiti-hiti todim. Asa setoktong medok melate tuho. Di bagasan goarnya nakmu Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tuhan debata Tuhan Yesus Kristus do todi parbadia. Nabadia doho. Gok hamuliammu do isni tanaon. Jongjong do hami nuaeng jadopanmu. Mamuji doho pasangapon guarmi. Ala silolehommu nasun godangi. Nunga di papatarho tu hami doho tu isini tanaon. Silolehommu lomoni roham. Habasaronmu, holongmu, hasitongammu, dohot pangaramotiommu. Dang tardodo ni hapistaran nami, sudi pabahenan ni tangammu nagudangi. Edoson gulok-gulok dohami ditoro ni pakmi, naso margelok pasidikko diri nami siakko. Jala doson orbuk, naniuluson niya logo, habang dang marbogas. Holan ala asini rohami, donatuk kami sian hamagoan. Asa mangulu hami. Ope ale debata amanami pargugu naso hatudusan. Lehomma di hami pinggol natangi di soaram. Doho roha na uduk. Asa di bagasalas ni roha hudalani hami dalam mi. Asa unak kami marpakusadean tuaka na di portibion. Ale tod di parbadia. Mian maho di rohanami, jala rajai ma pikiran nami, asa tok kami jongjong di uhummi, asa marhiras ni rohami, manuhug auga si pahisar hami, palabok maaka na pirmar roha, jala unang paluas sada pesyak kami manibil siya dalam mi, mangido mahami tuho, apuli jala padungo maaka dongan nami, na pinasikor-sikor ni hapariron. Akka paroha na holom, hinorhon ni hasusaan, dohot haberniton ni pamatang. Toppa madina sida roha na marmanatap tujulo. Roha na labas, dohot todi na serep. Asa tarjalo na sida akka namasay na makorhon tuhading ganon, jala mangojar na sida madok moliate. Ale Tuhan Yesus si paluahami. Pauduk jala rajai ma roha na pikiran nami. Asa mardongar roha na iyas. Jala uduk kami maradopoko. Patugu jala pargugui ma haporsyon nami. Asa di bagasan hagalion nami i. Marhiras ni roha hami. Maka tidakon hamulionmu tu portibion. Asa marsaringar suara nami. Tu saluhut bangso pabuahon. Hola sadado dalam manopot haluaw na sitong. Ima Yesus Kristus Tuhan jala raja ni huriai. Amin ale amanami nadi banu gijang. Saya pinarbadia maguarmu. Saya roma harajonmu. Saya saut malomone roham di bono tongosongo nadi banu gijang. Lehon madi hami sadaron hanguluan siapari. Sesa morsa nami songa panesa nami. Di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Unak kami togihutu pangujunan. Palua mahami sian pangago.
Jalo hamuma pasu-pasu sia Tuhan debata ama, jala mulak mahamuna di bagasa dame. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata mahamu. Di sodakko Tuhan debata mabohina Tuhamu jala asima rohana midahamu. Di dopakko Tuhan debata mabohina Tuhamu, jala di pasarhom madamena tutodi munabi. Shalom. Di hamuna amanami dohot inanami